Kalau anak-anak lagi batuk pilek jangan buru-buru dibawa ke dokter ya bun. Cobain deh resep turun-temurun dari nenek moyang gini. Ini tuh cuma pakai 2 bahan alami aja, yaitu kencur, yang mana kencurnya ini dicuci bersih dan dibersihkan baru kita parut seperti ini ya. Kalau udah ini kita lepaskan dari parutannya dan plastiknya jangan dibuang, tinggal langsung diambil airnya. Caranya seperti di dalam video ya. Nah, kalau air kencurnya ini udah terkumpul kayak gini, kemudian ampasnya tinggal dibuang aja. Kemudian bahan yang kedua di sini aku pakaiin dengan madu. Nah, kalau mau ambil madu jangan gunain sendok yang stainless ya, pakainya sendok plastik kayak gini aja. Aduk merata sampai kedua bahan ini kecampur. Kalau udah kecampur tinggal diminumkan ke si kecil atau kita yang dewasa juga bisa banget ya. Selamat mencoba resepnya, semoga bermanfaat.